Hey guys, I'm back. Umathilisa obuyile kasana. Long time no see. But angibuye ngize ngonke ngiphelele. Okay ke bethu ngizani siyambeni. Ngiyabona masinani line uparishile ngama ne friend yami no se Cape Town lana. Sayojonga i-agent. Sahamba ke akumnandi endleleni yesana hey akubandi kanje yo ndithi xa ndiyaphuma ke sana ku Uber ngeke mandiqoshe kaloku sana cause kuyagodoriwa yeba ayike sana safika nansi Woodstock imithwalo ke sana ngoba kaloku asiphethe impahla zotshintsha sifika pha kufuneka sitshintshile. Ayike sana andonwabe kulongqele indibambe nomzimba ke sana kuya banda yeva ndiyajikeleza ke sana kaloku mna ndisuka napha eZion. Okay ke sana guess what siyalahleka ke apha awunapitha yo ayike sihamba simbuzisa ke sana ngale ndawo but ke sisayibomana kanijongeni kanibukeni ayike sana ngafundiswa ngesamba ngiphoza kanjani kaninjonge ikhaninibunge ngiyayishaya lento. Look at the smile. Ay wena mama andibonisa ke sana pictures amphayana ndiyabulela ke sana ndabasana chomi yami ngele kamjonge ayo afro mntakancinci ngiyaxelela ayo afro inantsuka hayi ke sana ndiqale ukuthatha ii-videos sesiphakathi ne-photoshoot cause ke anibona besinxibe uformal nizobona sesifake ucasual but ke it's fine wethu ngeke kubhuti ke sana lobana besama naye tusifake agent sonke ke bethu nana apha sizojoina i-agent sobathathu se Woodstock. Okay it's fine lokho sekubile ngoku siyahleka guys ba friend man abantu baphayana like uyabo nesingisi ke sana besitsho kanjalo. Hayi ke sahamba ke sana apha ndabhabhayisa ke girl abayana besinabo lapha yana sifoto sonke yabo bekumnandi shem bekumnandi si-enjoyile ya nje ngoku siyindlela sagoduka. Hayi ke sana asiloku ikawujonga ke sathetha ke apha endleleni akho nto singayithethiyo andizakho mama besithini but ke ayizani imigodlo le yakhe sana ephethwe phake izibhadla zethu besitshintsha ngazo. Okay guys besesiyindlela bye.